Membru foun na'in-haat simu tomada de pose husi Prezidente Repúblika ba oitavu Governu Konstitusionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha Dili, tersa-feira, loron 22 fulan Marsu, tinan 2022. Membru governu na'in-haat ne'ebé ohin simu tomada de pose kompostu husi Ministru das Obras Públicas Abel Pires da Silva, troka Salvador Pires, Ministru da Justisa Tiago Amaral Sarmento, troka Manuel Cárceres, Vise-Ministru das Finansas António Freitas, troka Sara Brites, no Sekretáriu Estadu ba Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál Júlio da Conceição Loro Mesak, troka Oan Soru. Serimónia tomada de pose hetan partisipante másimu husi Francisco Guterres Lú-Olo, Madre Guilhermina FDCC, partidus no konvidadus sira iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, partikulár ba sira na'in-haat ne'ebé mak tama ona iha governu nia leet, presiza servisu hamutuk nu'udar órgaun koletivu ida, hodi banati tuir objetivu atu atinje husi oitavu governu konstitusionál. Objetivus ne'ebé maka sira oitavu governu konstitusionál atu atinje. Hela de'it tinan ida ho balu, mas mezmu asin tinan ida ho balu, ita sei bele halo buat barak, ha'u fiar duni. Tanba ne'e, ha'u dezeja dala ida tan susesu. So, Señora Doutora Mari Alkatiri, nia ita-boot nia ne'e, ha'u dezeja mós ba saúde di'ak, señór Naimori, señór Naimori, ho señores reprezentantes dos partidos sira ne'ebé prezente ne'e. Dezeja ba ita-boot sira hotu, hamutuk ho ha'u, hamutuk ho governu, ita hotu koopera para atu bele la'o nafatin ba oin, hodi ita-nia governu. Francisco Guterres Lú-Olo fiar katak membru governu na'in-haat ne'e sei lori benefísiu efetivu no hadi'a dezempeñu oitavu governu konstitusionál. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.